Takže dobré nám to zastalo. Stojí. Asi mi to niekto nepožil. Dobre, ak príde nejaký. No tam salám, že? V tej ruke. Jak je stará? 18 mesiacov. A chcem ju mať. 18-mesačná väčšia, veľmi harmonicky stavaná, stredne silná suka, s typovou hlavou a kostrou, veľmi pekná harmonická samičia hlava, tmavo hnedé oči, korektný pigment, korektné pisky. Musí ma aufpassen. Etwas leichtere, nicht ganz korrekt getragene Ohren. Trošku ľahšie, nie celkom korektne nesené ucho. Sehr schöner, eleganter Hals. Veľmi pekný, elegantný krk. Gerade, fester Rücken. Rovný, pevný chrbát. Korrekte Lender. Korektný zadok, zadná časť. A takto je to, stredná časť, ten driek. Lange, auch im Stehen eingerollte Hose. Dlhý aj v stoji zakrúteno nesený chvost. Mit verspanntem Rutenende. S prepnutým koncom chvosta, končekom, špičkou chvosta sa to volá. Schon sehr gute Brusttiefe. Už dobrá hĺbka hrudníka, Brustbreite und šírka hrudníka, müssen sich noch entwickeln. predhrudie sa musí vyvinúť, Parallele Gliedmaßen. paralelné končatiny, Vorne noch etwas steil gewinkelt. vpredu mierne strmo uhlené ešte, vzadu korektné, Harmonische Unterlinie. harmonická spodná línia, Laufen Sie bitte. dobre pobehnite, ja aj toho chlapca s tým vedečkom sme mohli poslať. Rýchlejšie, rýchlejšie. Však to budú výborné ešte. Ne, ale ja síce áno, že byť šťastná. Gut, danke. Ďakujeme. Sehr schöne raumgreifende Veľmi leichtfüßige pekný, Bewegung priestranný, rovnomerný pohyb mit hoch auf gerollter Rute. s vysoko zakrúteným chvostom. Mittellanges tiefschwarzes Haarkleid. Stredne dlhá, Mit sehr schöner tmavo-čierna Markenverteilung. srsť s Und sehr pekným schöne rozdelným Farben znakom, vom Marken. znakmi a pekne a dobrej farby, znaky sú dobrej farby. Sehr rassetypisches Verhalten. Správanie typické pre plemeno, Offen, aufmerksam, freundlich. otvorená, pozorná, priateľská. Insgesamt eine vorzügliche Hündin, Celkovo je to výborná suka, die aufgrund ktorá na základe Haltung držania toho chvosta nur ein SG bekommen. dneska dostane len veľmi dobrú. Ja, sag ihm, dass es mir leid tut. Ju to veľmi mrzí kvôli tomu chvostu, Weil sonst ist die lebo wirklich ináč je naozaj eine sehr schöne Hündin. veľmi, veľmi pekná In suka aller Hinsicht. vo všetkých ohľadoch, ale ten zakrútený chvost to žiaľ. Ja, das tut mir sehr leid. Je mi to ľúto. Nech sa páči.